Ҳәарада, сара ақалақь сааӡеит, Тҟәарчал ақалақь, ианқалақьҵәҟьаз, ԥсҭазаара бзианы илашуаз. Убри азыҳәан Аҟәа сыҟазаара сара даара систәны исыԥхьаӡоит. Уаҳа бабазынхарыз абри адунеи аҿы қалақьс ҳәа Тҟәарчал ада ҳәа усазҵаауазар, Аҟәа заҵәык сҳәар сылшоит, уаҳа даҽа қалақьк аҿы сзынхап ҳәагьы сааӡам. Недра Абхазии богаты полезными ископаемыми. У горы Лашкандар вырос шахтёрский город Ткварчели. Тҟәарчал еиланхон милаҭ рацәала ауаа. Нас урҭ Очамчыраагьы реиԥшмызт, Гәдоуҭаагьы реиԥшмызт, Аҟәаагьы реиԥшмызт. Урҭ дара ирыман дара реидгылара, рыбзиабабара даҽакын, аилибакаара даҽакын, ацхыраара азыҳәан еидгылон даараӡа, ну, ишԥасҳәари, ҭаацәара дуӡӡак еиԥш иаҟан. Уа шахтиорцәа нхон, урҭ рџьабаа ӷәӷәан, дара еилыркаауан рџьабаа, русура закә џьабаа иаҵоу азыҳәан бзиа еибабон, еидгылон, еилаҵәан иаҟан. Уара уаԥсуп, уара уҭырқәоуп, уара утуркменуп, егьиуп ҳәа ус еилыхра ыҟаӡамызт, аидгылара рыман. Сара исгәалашәоит, сара саныхәыҷызгьы иҟалахьан ашахтаҿы авариақәа акымкәа, ҩбамкәа. Сара исгәалашәоит, ауаа шаҟа гәырҩак еицеиҩыршон, абри ақалақь иаланхоз ауаа зегьы еицеиҩыршон, избанзар ақалақь аҿы инхоз еиҳараҩык аус ахьыруаз ма ашахтаҿ акәын, ма ҩ-зауадк игылаз рҿы акәын. Ашахтахь ицоз ауаа еиҳа абри гәыблыла ирзыҟан. Избанзар, иахьа дҭалеит, ашахта аус иуеит, аха дызҭыҵуа, дызҭымҵуа иаргьы издырам, аӡәгьы издырам азыҳәан, абри ашахтаҿы аус зуаз ауаа иаҳа даҽакала ирзыҟан, иаҳа пату рықәырҵон, иаҳа, ишԥасҳәари, акрыхьыргьы ақалақь зегьы-зегьы еицџьабон. Раԥхьаӡа ианалагаз аибашьра, абри зынӡа аблокада ҳашҭаку, егьи аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан рацәак иаҳзеилкааӡомызт. Аха абри хәыҷы-хәыҷла аилкаара ҳаналага, алашара андырцәа, аимадара аныҟамла, раԥхьаӡа ауаа хәыҷык апаника роуит. Аха нас абри аҳаирпланқәа рыла ауаа цхыраарак, егьи чашылома, шьақарума, ауаа рыԥсымышьҭыгак анааргоз, еиҳа абри рылаҭра ажәҩан ахь иԥшуа иалагеит ауаа. Насгьы ҳаҵахоит ҳәа игәыӷуаз ауаа маҷын. Сара сыкәша-мыкәша иаҟаз аӡәгьы дсыздырӡом абас игәыӷуаз. Ҳаҵахоит, ҳаршьуеит, ҳандырҵәоит ҳәа. Са исгәалашәоит абри Тҟәарчал сааҭ акынӡа ҳәа ультиматум анаҳзаҟарҵаз. Хаҵак ҳгәылара дынхон, даара апаника бзиа ибон, дааин, ҳақәҵроуп, шәықәҵроуп, ахәыҷқәа змоу зегь шәықәҵ рҳәан. Сара схәыҷӡагәышьамызт, аха агәылацәа снарылагәаны саргьы сдәықәырҵеит, ашьхарахь шәца рҳәеит. Ҷкәынак Харчлаа Мурман ҳәа дҭахеит аибашьра ашьҭахь. Машьынала дыҭхәаауа дҳашьҭан, шәабацо, шәабацо, дунеихаан, Тҟәарчал аӡәы игарангьы иаҟаӡам, шәгьежьы шәыҩныҟақәа рахь ҳәа. Убри ахаан исхашҭӡом, ҳгьежьит, уаҳа убри аҽны инаркны сара гәыкашәаракгьы смоуит. Абри акызаҵәык марттәи ажәылара даараӡа зегьы ҳзықәгәыӷуа, зегьы-зегьы. Сара хаҭала убри марттәи ажәылара ааҟалеит, абри аҽны аиааира ҟалоит, убри аҽны аибашьра нҵәоит ҳәа сгәыӷуан. Аха абри ажәылара анеиԥҟьа, хәыҷык сгәы каҳаит, аха сгәы мҭрысит. Ажәларгьы иаланхозгьы убыс акәын. Игәыӷуан зегьы-зегьы. Уажәы иамуит, аха ушьҭантәи ажәылараҿы иааира ҳамгар ҟалаӡом ҳәа, иара ус ҳаҵахоит ҳәа, иара ус гәкаҳарак аӡәгьы иҟаиҵаӡомызт. Аибашьраан ауаа иаҳа агәыблра рыман. Рыбжьара гәыблра аҟан, абри дҭамхандаз, абни дымԥсындаз, абни акы имыхьындаз ҳәа ҳазегьы ҳаидгылон. Аибашьра анынҵәа, раԥхьаӡатәи ашықәсқәа рзгьы убас ҳаан, хар ҳамамызт, иаҳа агәыблра ҳаман, бзиа ҳаибабон, ҳԥара аҟамызт, акы аҟамызт, аус ҳаургьы акагь ҳауӡомызт, абра ҩ-чахык, х-чахык рзыҳәан аус анаҳуазгьы аҟамзи, ҳҭаацәа ҳазланыҟәыргазгьы сыздырӡом, сара аибашьра ашьҭахь аҵарагьы сҵон даҽа ҩышықәса, аха абыржә санхәыцуа, абри аҵара схьы сызлаауаз, сызлацоз аԥара абантәи иаазгоз ҳәа, сҭаацәа иабааргоз ҳәа шаҟа схәыцхьеи. Аха усҟан иаҳа даҽакала ҳаан, агәыблра ҳаман. Нас хәыҷы-хәыҷла ԥарак арҳара ианалага, ауаа агарҭа анроуа, ани атрофеи мыжда анырацәаха, ауадақәа рацәаӡаны иныркылан, нас уи рҭиуан, ирҭиуа, ауаа адунеихан ақалақь аҿ имааицыз, ақалақь иааӡазшәа рынҽыҟарҵа, рыкәша-мыкәша аӡә дрымбо, аӡә дырмаҳауа ианаала, агәыблра зегьы ыӡит, раԥхьаӡатәи аплан ахь ицәырҵит аԥара, амал, ашьал, аибамбара. Имаҷу ажәларқәа рзыҳәан уи даараӡа ихьанҭоуп, ргәқәа хибашәоит. Сара шаҟаҩы ауаа гәыкала сыззыҟаз, сгәы рыхшәахьоу маҷҩым, аха иҵегь сгәыӷуеит, абри сара ус даҽакала сихәаԥшызар ҟалап. Мап, уи дуаҩ бзиазар акәхап, усшәа снарбазар акәхап ҳәа ус схәыцыр сҭахуп сара. Ауаа макьана, нас аԥсҭазаара хьанҭамзи, ирхыргаз рацәоуп. Уи еилукаартә иҟоуп, аха иҟоуп ауаа, иреиҳа зхызгаз, еиҳа ауаҩра ззынхаз. Аха имаҷны изхызгаз, ма зынӡа аибашьраан ара иҟамыз, урҭ иаҳа трагедиак рхыргазшәа, оумак иаҭысызшәа рҽыҟарҵоит. Сара аҳәынҭқарратә информациатә маҵзураҿы саннанагаз, ауниверситет саалган, мызқәак ааҵуан еиԥш, убра снанагеит, иара ахаҭа Аԥсныпресс ахьӡын изакәызгьы цқьа исыздырӡом, избанзар иаргьы шьақәгылеижьҭеи мызқәак ракәын иҵуаз. Аха сара ауниверситет иснаҭаз маҷуп сҳәаӡом, аха сара исоуз адыррақәа, аусураҿы исыхәо, акы саԥсаны сҟазҵаз зегьы ахьысҵаз убри Аԥсныпресс 19 шықәса аус изуз ауп. Избанзар, еиҳабацәас иҳамаз раԥхьаӡа Беслан Гәырџьуа иакәын, сотдел, информациатә отдел еиҳабыз Изида Ҷаниаԥҳа лакәын, Надиа Венедиктова уа аус луан, Манана Гәыргәлиа 10 шықәса иреиҳаны хадас дахагылан. Убарҭ исдырҵаз сара абыржәы иахьа уажәраанӡа издыруа зегь зыбзоуроу убарҭ ауаа роуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Апрактика ӷәӷәа ахьсоуз сара Аԥсныпресс аҿы аусура саналага инаркноуп. Усҟан иҳамаз компиутер заҵәык акәын, ԥшьҩык-хәҩык абри информациак ҳаман ҳанааилак, ҳгылан ҳаԥшын, абри акомпиутер ааҭацәырҳҵны стәаны ианбазыҩуа ҳәа. Уи анаҳцәырӷьачызгьы аҟан. Акомпиутер анҳамамыз, аҩны исымаз акьыԥхьга машьынка хәыҷык сыман аибашьра аҟынтәи. Иаазган убри ала ҳкьыԥхьуан, абыржәы архив шәнеины шәахәаԥшыр, уа ижәбоит напыла иҩу ажәабжьқәа ыҟоуп, машьынкала икьыԥхьу ажәабжьқәоуп, компиутерла икьыԥхьу ажәабжьқәоуп. Убри ажәабжьс иааҳбо зегьы еизаҳгон, насгьы аҭагылазаашьа цәгьан, аполитика хҭысқәа еилашуан. Ес ааԥынра, ес ӡынра ҳтәаны ҳаԥшын, атерактқәа ирылагоит уажәы. Ааԥынра ицәырҵуеит, аӡын амандарин аҿыхра ианалаго ицәырҵуан адиверсантцәа. Араса аҿыхра ианалагоз ицәырҵуан, еснагь акака ҳазыԥшын, ҳа ҳзы аибашьра нҵәаӡомызт. Зны Кәыдры аиҩхаа ҳҳәарын, зны маитәи ахҭысқәа гал ҳҳәарын. Азыҳәан аусура еилашуан. Нас ахаангьы ҳара ҳколлектив аҿы аҳәса ракәын иаҳа, аӡӷабцәа ракәын иаҳа ирацәаз. Ахацәа ааиргьы ирылшомызт абриаҟара шьыжьы инаркны хәлаанӡа аусура, уи шықәсык, ҩышықәса, хышықәса ирхыргаргьы, нас даҽаџьара царҭа анроулак ицон игәырӷьаҵәа. Игәырӷьаҵәа ицон, ҳара ари аусура кажьны иахькарыжьуаз акәӡамзи изгәырӷьоз. Аус еицурагьы, ҳара аус ҳацурагьы цәгьамызт. Ҭаацәак еиԥш ҳаан, ҳара ҳусурахь иадаҳҵар ҳҭахын зегьы-зегьы. Уажәы шьоукы русура иацәӷьычны рыҩны аагара бзиа рбоит, ҳа ҳҿы аҩыза ааӡамызт. Уи атрадициа, сара аус ахьызуаз аколлектив аҿы дунеихаангьы иааӡамызт. Сара Урыстәылатәи информациатә хархәагақәа рҿы аусура салагеит 1995 шықәса инаркны. Ирина Щеголева ҳәа дыҟан, Шәача акорпункт деиҳабын, ТАСС, усҟан ИТАР-ТАСС ахьӡын. Лара дааит абра Иури Воронов иԥсыжра аҽны даан, дҵааит, абри ажәабжь Аԥснынтә иаҳзыназҭиуа даҳҭахуп, лҳәеит. Нас иаҳҳәеит, абас, Аԥсныпресс ыҟоуп, уи еиҳараӡакгьы изыҟалазгьы абрахь Аԥсны анҭыҵ, Аԥсны аӡбахә раҳарц азоуп, егьиуп ҳәа илзеиҭаҳҳәеит, аха лара лҳәеит, аинформациатә маҵзура ахаҭа ус џьаргьы аус ауртә еиԥш аҭагылазаашьа аӡам, ауаҩы хаҭала аӡәы аус иулароуп, ажәабжь ааишьҭлароуп, ихьӡ-ижәла иаҵаҩны ҳәа. Нас Манана Гәыргәлиа сыхьӡ лҳәеит, абас абри аӡӷаб абыржәы ааскьоуп аусура даналагаз, да, блыхәаԥш, кыр лылҵуазар, иббап, дшәыцхраалап, егьи жәабжьқәак бзылҭилап ҳәа. Усҟан ла лахьгьы сцан, ислырбеит аусушьа, еиҳарак ахшыҩзышьҭра зҭатәу, иҩтәу, жәабжьыс ирҭаху. Усҟан ажәабжь рацәан иушьҭуаз, Аԥсны иазкыз мчыла ианраҳҭозгьы аҟамзи, усҟан рацәак Ельцин ихаан Аԥсны аӡбахә рацәак изҭахыдаз. Аха мчыла лара убри Щеголевагьы дҳацхрааны, арантә ирыдрымкылоз, лара мчыла убрахь ирыдыркылартә еиԥш, Аԥсны аӡбахә џьара ираҳартә еиԥш иҟалҵон. Еиҳараӡак абри жәабжьк Аԥснынтәи ажәабжь анаҳашьҭуаз, абри ибзиоу аҭынч ԥсҭазаара ажәабжь рацәак интерес рзаҵаӡамызт. Аӡәыр дҭахазар, ма аӡәыр дыршьызар, убри ажәабжь уи иаразнак тах ҳәа иумпыҵԥааны ирыманы ицон. Са исгәалашәоит зны, маи 9, иарбан шықәсоу сгәалашәам, Урыстәылатәи аинформациатә хархәагақәа рҿы ажәабжь наӡеит, Қырҭтәыла убри аҽны абри Аԥсны иалалараны иҟоуп ҳәа. Сара средактор дасны дсазҵааит, иҳәеит, абас, абас, ажәабжь ыҟоуп, Аԥсны иалалараны иҟоуп амза 9 рзы ҳәа. Иара аҽны амза 9 акәын. Абааԥсы, бгәыԥшаныз, иҳәеит, аӡә далалар, иаразнак бара ажәабжь аабышьҭыроуп, иҳәеит. Сара Урыстәылатәи амаҵзураҿы аус зуеит, аха зегь раԥхьа иргылан са саԥсуоуп, сара сыԥсадгьыл аҿы сынхоит, сыԥсадгьыл аҿы иҟало убри сара ахҭыс, дара ажәабжь исышьҭындаз ҳәа акәӡам сара сзызгәышьуа, сара ара ԥсҭазаара бзиак ҟаландаз ҳәа убриоуп сзызгәышьуа азыҳәан, убысҟан убри средактори сареи хәыҷык ажәақәагьы еимаҳкит, иахьа уажәраанӡагь сгәаӷ имоуп, дааҟәымҵӡакәа аҽны дасуан, аҽны иаҳбац мшын, ҭынчран, ҳус аауан, асааҭ 8-9 шааз, аҩны снеиуан еиԥш, даҽазнык аҭел дасит. Акагь ҟамлаӡеи, бызҿуи, ибхамышҭааит, зегь раԥхьа бара ишаабышьҭыр акәу ҳәа ус иҳәеит. Исзымычҳан ус иасҳәеит. Уара гәаҟрас иумоу ажәабжь зегь раԥхьа ҳара инаҳашьҭындаз ҳәоуп, аха сара гәаҟрас исымоу Аԥсны аҭынчра ҟаландаз, аӡәгьы даламландаз, аӡәгьы дымԥсындаз, ҳара ус ихыҵ-ҩыҵк иҟоугьы адиверсантцәа ирцәынхаз, даҽазнык еибашьрак ҟалар, иаанхазгьы леикәанҵәа ҳцар, нас иалаҳхири аԥсадгьыл? Уи сҳәеит азыҳәан, уи кыр шықәса ҵхьеит, аха убри средактор абыржәгьы даара сгәаӷ имоуп убри азыҳәан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ахҭысқәа иҟоу сахьрыхәаԥшуа, уи уаанӡагьы исҳәон сара, журналист иԥсы войны ҳәа баша ирҳәаӡомызт, уи ԥсышәала исӡеит акәым сара, аха абри есымша аибашьра иашьҭоу занааҭушәа снарбоит. Абыржәы абри аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳазҭагылоугьы, абыржәы Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реизыҟазаашьагьы ажурналистцәа еилаҳаршуа, еилаҳарҩынтуагьы рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абри ажәабжь абас имаҷу жәабжьк ҟаларгьы, абри хашҭра акәымкәа, иааҟәымҵӡакәа иртуту, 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 аду алырхуеит. Аду алырхуеит, нас убри аҳәынҭқаррақәа еиннаҟьоит. Сара еснагь иазгәасҭоит ажурналистика амч шыӷәӷәоу. Ажурналистика, ажурналист иҭаххар, убас еилаиршыр ҟалоит ахҭыс, уи нас еиқәыртәашьа амамкәа. Абыржә ҳазҭагылоу аамҭагьы убриоуп. Уажә иаҳҳәап, жәабжьк, абри Аԥсны хҭыск ҟалеит, убри сара сҳәынҭқарра сахьынхо, сахьааӡаз, сахьиз сҳәынҭқарра аимиџь ишаԥырхагахо здыруеит. Исҭахӡам абри ҳҳәынҭқарра иалҵны аӡәы иаҳар. Уи анкьа ари аинтернет анаамыз егьимыз иуҵәахыр ҟалон. Сара ацензура ахаангьы садгылаӡомызт, аха ҩныҵҟала иуӷроу ацензурагьы уи даара амч ӷәӷәа амоуп. Уара ужурнализмра, упатриотра, уԥсадгьыл ахь абзиабара анаиааиуа ауп. Сара сжурналиступ, егьи зегьы акагьы сусс иалам ҳәа, ус, сара убыс, спатриотра, спатриотизмра анысиааиуа, гәаныла ус сҳәоит, мап, са сжурналистӡамзаап ҳәа. Аха зны-зынла ужурналистымзар иаҳа еиӷьуп, упатриотзар иаҳа еиӷьуп. Алхрақәа аныҟаз, иҳамбеи ҳара, уажә зегь журналистцәоуп. Уажәы Facebook уҭалар, ажәабжь, агентствақәеи ателехәаԥшреи ирҳәаанӡа адунеи ахыҵәартәы, асоциалтә, Facebook аума, егьиума, уа иаразнак ажәабжь алаҵәоит, адунеи. Ауаа реинҟьара азыҳәангьы маҷӡак ауп иаҭаху. Абри алхрақәа аныҟаз са исгәалашәоит. Ус сҳәеит зны, иблыша абри Facebook зынӡа иааҿыхны Аԥсны иҟамкәа иаазҭгьы, иаҳа ҳалхрақәагь ҭынч имҩаԥысуан, ҳауаажәларгьы еинҟьаӡомызт, ауаа зеиҿамԥшуа, изеибамбо иҟаланы иоуп. Абыржәы ианырымҵеи? Иашоу иашам ҳәа аӡәгьы игәеиҭаӡом. Оуп ҳәа ҿык иҭалаз шәҿык ирҭыҵуеит ҳәа адунеи зегь иаладырҵәоит. Ҳара ҳзын ҳҳәынҭқарра зламаҷу ала абри ашәарҭадара, аинформациатә шәарҭадара ыҟазароуп. Аха уи, аиҿкаарагьы ус имариамзар акәхап. Ари, Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәӡам ари, аинтернет ахьыҟоу, ажәабжь ахьалаҵо азыҳәан ашәарҭадара лымкаала иаҭахуп. Аибашьраан аинформациатә хархәагақәа аныҟамыз, аҭел, асрада акагьы анҳалымшоз, усҟангьы Аԥсны аинформациатә иааира геит ҳәа рҳәоит. Сара рацәак усҟан тәылас исырбгаз егьаам, сара 20 шықәса схыҵуан, Тҟәарчал саан, уаантәи шәҟәык ҩны иааумышьҭуазар, вертолиотк иаанамгозар исылшоиз. Аха Гәдоуҭа иааз ажурналистцәа ирылымшеи, аинформациатә еибашьра аиааира? Зны ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус зуаз ауаа ҳрыцнаҳҵон, зны МВД-ҿы аус зуаз ҳрыцнаҳҵон, зны ателехәаԥшра ҳрыцнаҳҵон. Убри ҳара ҳнеины хаҭала убри аҭыԥ аҿы ҳнеины ацәгьара ахьыҟалазоума, аиқәшәара ахьыҟазоума, убра ҳнеин ҳара ибаны иҳаҩуан. Ҳзымцаӡаргьы ҭелла ҳаҽрымаҳдон, уа иалахәыз, ажәабжь еилаҳкаарц азыҳәан аџьабаа ҳбон. Уажәы џьара имцаӡакәангьы ажәабжь аҩра аҭагылазаашьа рымоуп. Уи насгьы ажәабжь ануаҩуа, ари аҳәынҭқарратә маҵзураҿы аус зуа ауаа, урҭ сара еилыскаауеит, избанзар кыр шықәса аус зуеит. Урҭ еиҳараӡак аҳәынҭқарратә маҵзураҿы иҟоу ауаа, убурҭ ргәаанагара аадырԥшлароуп. Урҭ ирҿагыло агәаанагара атәы аҩра уи рацәак, аӡәгьы адгылара иҭаӡом. Аха ажурналист данжурналистха агәаанагарақәа зегьы-зегьы ирбозароуп иажәабжь иҩуан. Ахҭысқәа рацәамзи, зны адиверсантцәа ҳҳәарын, ана ҳаҷкәынцәа ҭахарын, ара иҭахарын. Аха сара есымша сгәы иалоу убриоуп. Ҳара изқәаҳҵоз дҳаман. Дҭамхеи уажәы џьара ҳаҷкәынк дҭахеит. Адиверсантцәа аан дыршьит ҳҳәоит, ҳа иҳамбаӡеит, диверсант даама, дмаама, дызшьыда. Иҟаӡамзи убри ахҭысқәа ҳара ҳанеибашьуаз? Аурысцәа ирҳәалоит еиԥш, сводили счёты, война спишет. Апрессеи абри аҳәынҭқарра анапхгаҩцәеи реизыҟазаашьа, сгәы иаанагоит, апартниорцәа реиԥш иҟазароуп. Избанзар, вот, раԥхьаӡатәи, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада сара даараӡа исгәалашәоит пресс-конференциақәа рызегьы уҳәар ҟалоит. Избанзар, иара даара гәҭыӷьӷьаала иҳәон, ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵон. Уи аҭак ҟаиҵон, абри иҳәатәу иҳәон акамераҿы. В обществе всегда существуют разные политические силы, которые могут любой хороший документ разрушить. Вот. У нас тоже такие есть. У нас тоже такие есть. Поэтому Я смотрю на это с оптимизмом, что есть возможность. Если, естественно, это не всё от нас зависит, зависит и от противной стороны. Но я надеюсь, что там тоже... Сара дунеихаан исгәалашәом, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ипресс-конференциа аанҵәаны ҳара иаразнак ура ҳәа ҳгылан ҳандәылҵны ҳцеит ҳәа. Аҳа, шьҭа иаҿышәхуа иҳәон. Иааҿырхуан акамерақәа. Ушьҭа сара ишәасҳәоит ажәабжьқәа, уи шәыҩӡом, шәара са издыруеит, аха, иҳәеит. Шәара ижәдыруазарц азыҳәан абас, абри днагәылаланы апроблема иҟоу шыҟаҵәҟьоу, аха ари идәылган иуҳәар, ари ҳара ҳшәарҭада ари азеицәан азыҳәан ҳара еилаҳкаауан адунеихаангьы абри иҳәатәым, абри абааԥсы шәамхамҳәан џьара ишәымҩын иҳәар, адунеихаан ҳахыԥан абри иара иҳәан ҳәа. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳҳәынҭқарра маҷуп азыҳәан ухацәгьа уҳәома? Нас иҳәатәым иҳәазар, ауаҩы иаанаго убри џьара иаԥырхагар ҟалоит, иаԥырхагахар. Уи аилкаара замуеи, сыздырам. Аӡәгьы иҳәаӡомызт усҟан, абри рҿы дыркуеит апресса, ани шәымҳәан, ари шәымҳәан. Ани шәымҳәан ҳәа рҳәозаргьы, убри ҳара иҳаилыркаан, убри аҳәара шамоу ҳара ҳхаҭа еилаҳкаауа ҳаан. Ҳа ҳазҭагылаз аамҭа ҳамдыруази? Нас зегь уҳәар ҟалозма? Иахьа уаҵәы аибашьра ҿыц ианҳақәло ҳаздырӡомызт ҳара зегьы. Аҳәара уи ҳара ҳҿы рӡахӡомызт, уи ундәылҵны џьара жәабжьны иуҩыргьы аӡәгьы ҳакнаҳан ҳкыдҵан ҳаршьӡомызт, аха ҳа иаҳдыруан ишамуа азыҳәан иҟаҳҵаӡомызт. Ҳара уажәы ҳагәашәқәа зегьы ркны ҳлатәар, ҳара ҳхала араҵәҟьа ҳаилашуа, аурысшәа ирҳәалоит еиԥш, собственном соку, ҳара иаҳагьы ҳзыцәгьахоит ҳгәашәқәа зегьы ааҳартыр аҵкыс. Ҳгәашәқәа зегьы ааҳартыр, ара, нас, уаанӡагьы адунеи имаауаз ӡәыр дыҟазма, ара ҳәынҭқарра еиуеиԥшым аҳәынҭқарра аҟынтәи ауаа аауан, акультурақәа, ацивилизациақәа маҷ аахьазма, аха аԥсуа етнос мыӡӡеит. Имыӡӡеит, избанзар, аԥсуа дшаԥсуоу даан, аӡәы итәы дахьынҳалаӡомызт. Иара даԥсуан, иԥсшәа иҳәон, итрадициақәа, ҳара абыржәы даара ишәарҭоуп, ҳара ҳагәашәқәа зегьы ааҳарӡӡаргьы, абра зегьы ркультура ҳа ҳахьынҳало. Абыржә ҳхәыҷқәа аԥсшәа, ԥсышәала ҳрацәажәар ҳацәыԥхашьо ҳҟаланы ҳауп. Аԥсуаа ҳауп убас иоу. Даҽа милаҭк сыздырам ус иалахәмарны збызшәеи зкультуреи иалахәмаруа ауаа, даҽаӡәы итәы ихьынԥашалан изкуа. Ҳара ҳмилаҭ пату ақәаҳҵар, ҳбызшәа бзиа иаҳбар, ҳхәыҷқәа зегьы ԥсышәала ицәажәо иҟаҳҵар, ҳкультура пату ақәаҳҵар, ҳлитература ҳхәыҷқәа бзиа ирбо, уи ахәыҷқәа алитература бзиа ирбо иҟазҵаша арҵаҩцәа роуп. Арҵаҩцәагьы факультатив ҵас акәымкәа, аԥсуа бызшәеи алитературеи ибзианы абас ҩнапыкла икны ахәыҷқәа ирызнаргалар, агәыбылра ддырклар, ус ҳҟалар ҳара ҳабжьаӡӡом, абри хыцҩыцк иҟоу ҳаӡӡом, ҳанхоит. Амала зегьы убри ҳара ҳнапы иакуп, ҳара ҳауп иҟазҵаша. Иҟоуп убри рзы ашәарҭара, ҳара ҳхала ҳааизынхар, иҳамоу зегьы ҳцәыӡуеит, ҳаргьы ҳӷыӷибаго ҳазеиҿамԥшуа ҳҟалар ҳәа сшәоит сара. Азыҳәан абри атәым уаҩ аанҳало, усҟан иаҳа ҳара ҳаибаԥшаауеит, иаҳа ҳара бзиа ҳаибабоит, иаҳа ҳаицхыраарц ҳалагоит. Абыржәы схәыҷқәа аҵара рҵоит Урыстәыла. Сара исҭқәоу, сашьцәа рхәыҷқәа, саҳәшьцәа рхәыҷқәа. Абас гәыԥ-гәыԥла абри арратә ҵараиурҭақәа ирҭоуп. Абрантәи данцоз руаӡәк аԥсшәа иҳәаӡомызт, нас ус иналаршә-ааларшәны ԥсышәала. Уажә ҭелла ҳанеицәажәало, ԥсышәала мацара дсацәажәоит. Иҟалеи ҳәа анысҳәа, ҳара ара ҳахьеицу, иҳәеит, 10-ҩык гәыԥк аҿы иоуп, 10-ҩык даҽа гәыԥк аҿы. Ҳара еибаҳҳәо зегь ԥсышәала еибаҳҳәоит, иҳәеит, аԥсшәа аброуп иахьысҵаз ҳәа сеиҳәеит ахәыҷы. Уи иаанаго атәым џьара ианага, уа иаҳа бзиа ирбеит, уа иаҳа ишәеит, иалаӡыр ҳәа азыҳәан, ҳаргьы абра ҳхала ҳанхар, ҳаӡра иаҳа имариоуп.